В эфире Радио России Дагестан. Ххирасса лакрал миллат. МахӀачкъалалив FM 103 6-ва, Дарбантлив 104 9-ва, Хасавюртлив 103,5 зуьн салам рашал Дагъусттаннал хаварду дисса информациялу программадичин дурну бурана Рианата Саидова. Режиссёрнал пултрал чӀавур Светлана СейтхӀусейнова. Цал кутӀану миву муния. ХӀакьинусса кьини Дагъусттаннал агьали коронавирусрал къашай шаврив ккалдунни Роспотребнадзорданул. Дагъусттан Республикалул бакӀчиннал буржу биттур буллалисса Сергей Меликовлул тӀайла дуркунни хӀукуматрал шариктурашалсса совещание. ХӀашинусса шинал махпа-махсса сессиялий кьамул бунни 2021 кува 2025 ку шиннар дисса бюджет. Дуниялул хаварду. УттививнайВа цеминнуй гьартарзану бусамну. ХӀакьинусса кьини Дагъусттаннай агьали коронавирусрал къашай шаврив ккалдунни Роспотребнадзорданул. ХӀасилнайн бувну аьмнав шалагу чӀумал жучӀава къашавай хьуну бур 22202 инсанта. Миннава махсса ххуй кьини цӀуну къашавайсса 150 инсан ххишала хьуну бур. Аьмну коронавирусрал ливтӀассаннал сияхӀрай бур 1810 инсан ва махсса ххуй кьини ливтӀуну бур арахха инсанта. Шалагу чӀумал мутталай хъин хьуну бур 79061-ва ва махсса ххуй кьини 120 инсан. Роспотребнадзор тавакъкъу буллай бур чӀявусса инсантал бувтӀасса кӀантӀурдай къабацӀаву, маскарду лаххаву ва багьу-бизрул манзир бурччаву. Дагъусттан Республикалул бакӀчиннал буржу биттур буллалисса Сергей Меликовлул тӀайла дуркунни хӀукуматрал шариктурашалсса совещание. Му совещаниялул ххичӀ Дагъусттан Республикалул хӀукуматрал председатель ГӀабдулпаттахӀ Амирхановлул каккан дурсия республикалул кайлув чинан хӀукуматрал сакиншиннарал хах. Сергей Меликовлул бувсунни хӀукуматрал сакиншинна цӀакь дантӀишиву шинал ахирданини. ЦӀана сакин дуллалисса хӀукуматравун багьантӀиссар анжах цала дав хъинну кӀулсса ва мудан кӀулсса инсанта. Амма бюхъайссар бявкьусса ишругу хьун цан чирчан инсан кӀулхун хъунмасса хӀал аьркинну бикӀай. ЦӀана Дагъусттаннайсса тагьар тӀайла дацӀаннан бюхъантӀиссар анжах минахуртурашаву, кунни республикалул кайлув чинал. Ялагу мунал ххих бунни хӀукумат арула блокрай сакин хьуну дикӀантӀишиву ва миннуй кайлув чийшиву дуллай бикӀантӀишиву вице-премьертал. ЦӀусса шинавун бухханнин республикалий цалла дурсса даврия буслай Сергей Алимовичлул чӀурчӀавдунни хъунисса масалартту биттур буллансса чӀум къадиркӀшиву ва му чӀумал мутталай тарданул анализ дуллай ивкӀшиву. Амма нукӀувасса кайлув чинал каккан бувсса масалартту биттур бавунай диркӀшиву махъун къадагьну. Хъиривсса шинал биттур бансса яла агьаммур масаланул каккан бунни аьрщарал заллушиврул масала. Ялагу совещаниялий кӀицӀ бунни Дагъусттан Республикалул Халкьуннал Мажлисрал сессиялий кьамул бан аьркиншиву Дарбант шагьрулул лаличӀийсса статусрал законалул проект. Шагьрурдал ва районнал бакӀчийтурал бувчӀавур тая гъалгъатӀи Сергей Меликовлул баян бунни ттангъа дахъасса биография бусса давудан бюхъайшиву каккан дурсса жагъилтурашал лахъсса къуллугърин лахъан бюхъайсса чӀум дуркӀшиву. Хъирив совещаниялий ххал бигьлагьисса масала бия коронавирус духдаврия. Шиккува бусан цӀуллу сагъшив дуруччаврил министрнал аьрза буллушиву цува даврия мурахас увара тӀисса. КъакӀуллици цававрай буллуссарив му аьрза бюхъай цӀанасса даврил бигьа дахъасса тагьарданин зун захӀматну бикӀан. Игу ценна тӀайлану дуллалисса аьйбивкьуьрду кьамулдан къабивхъуну бикӀан. Агана инсаннан чӀалай бухьурчан цащара давудан бюхълай бакъашиву. Мунах ихтияр дуцлар мичча укьан, увкунни республикалул кайлув чинал ва бигар бивхьунни Дагъусттан Республикалул хӀукуматрал председательнай министрнал къуллугъринсса инсан ххал ан. Ялагу совещаниялий ххал бивхьунни жилищно-коммунальное хозяйстволул шинал мярцӀшиврул масаларду. Цинявпагу шина цӀун бявхӀусса захӀматшивурттал сававхъанахъиссар коллектор къазузав, увкунни Меликовлул ва бувсунни Каспийск ва Избербаш шагьрурду шинал дузал баврил даража ххал дантӀишиву цала кӀантӀурдайн ивну. ХӀашинусса шинал махпа-махсса сессиялий кьамул бунни 2021, 2022, 2023 ку шиннар дисса бюджет. Дайдихьулий мукьра участокрал депутаттурал чӀуллу булавнину бивтунни мировой судьятал. Хъирив ххал бивхьунни яла агьаммур масала ялуннанисса ва 2022, 2023 ку шиннар дисса республикалул бюджет кьамул баву. Бюджетрал, налкӀирттал ва арцул комитетрал кайлучи Сайпуллагь Исакьовлул бувсунни цалчин дурккун мукьах му законналуву цукунсса дахханашин вуртту дурссарив. Мунал бувсунни арула дахханашинна дуршиву республикалул бакӀчиналла 59 вуртту диркӀшиву законодательный сипта хӀисаврай. Мунину хишала дурссар кӀулшив дулавринсса, цӀуллушив дуруччавринсса ва багьу бизу буруччавринсса арцу. Мукунма бувсунни республикалул резервный фондравунгу арцу дуллушиву. Цалчин ккалаккисса чӀумал закондалий 260 миллион къуруш арцул хишала дантӀий дур гьаллахшин нартӀу дусса инсантурансса давурттущаллу дан. КӀилчин дуккинни ми арцул ккал дахханахьуна хӀисал-хъанай дияр 1 миллиардва 500 миллион къуруш арцул. Му бакъассагу медицина хьхьичӀуннай дурин харж дантӀий дур 1 миллиардва 400 миллион къуруш арцул. Бюджетрал хӀахъирву доклад бунни финансирттал министр Садуевлулва бувсунни ялуннанисса шинал бюджетравун 21 миллиард арцул хишалану бучӀантӀий бушиву. Му бакъассагу министрнал бувсунни 1 миллиардва 600 миллион къуруш арцул ккаккан бувну бушиву бюджетрава харжру ласласисса инсантуран ми лахъ бан. 500 миллион ятинсса гӀурчӀан къатриласун, 210 миллион къуруш арцул афгъаннаву талай бикӀминнан къатриласун ва мукунма цаймигун. Сессиялий мукунна кӀилчин дурккунни шанна шинайсса медициналул страхованиялул бюджетрал законгу. Му бакъассагу цалчин дурккунни муниципальный къуллугъирттал реестр саккин даврил муниципальный къуллугъчитура ва паччахӀлугърал къуллугъчитурал арардал закондалул проектру. Сессиялий мукунма парламентрал даврил плангу дунни ва сессиярттал хӀукуматралсса тӀайла дуккаврил кьайдалул ялувгу ихтилат бантӀий бур. Дагъуста Республикалул культуралул министерстволий тӀайла дурккунни муниципал сакиншиннардал культуралул управлениярдал начальниктуращалсса совещание. Ведомстволул пресс-къуллугърал бусаврин бувну, совещаниелий ххалбивхьунни «Культура тӀисса миллатирттал» проект республикалул муниципалитетирттайщаллу даврил масъала. Ведомстволул кайлучи Зарема Буттаева буслай бия, багьу-бизулул манзил дуручлан гӀяркинсса чӀумал культуралул идарарду онлайн кьайдалийзий диркӀшиву. Ва тамашачитурал хьхьичӀун буккансса ихтияр дуллун махъгу цинярдагу Роспотребнадзорданул тӀалавшиннарду дуручлай бивкӀшиву. Муния махъ, министрнал бувсунни, дассар сакин дурну 200-шин хас дурсса мероприятияртту тӀайла дуккаврия. Мунил чӀурчӀав дунни личӀи-личӀисса шадлугъру тӀайла дуккантӀишиври МахӀачкъалалив, Буйнакскалив ва республикалул муниципал сакиншиннардай. Жуви гӀяркинссар агьалийнанщаллу дан байрандалул макьу. ЦӀанасса чӀумал культуралул министерстволул МахӀачкъалалал администрациялущал цачӀунущаллу дуллай буссар «ЦӀусса шинал десант» тӀисса мероприятиярдал комплекс. Дакъил таттава мархала душсанантӀиссар шагьрулул кӀичӀирттавухь ва дуллантӀиссар хьуна букьсса инсантуран цӀусса шинан хас дурсса бахшишру, увкунни Зарема Буттаевал. Январданул 7-нния тиммай МахӀачкъалалал аэропортрай тӀитӀинтӀиссар МахӀачкъала — Новосибирск тӀисса цӀусса рейс. Самолётру лихлантӀиссар нюжмардайцал хамис кьини. Утти кутӀану спортрая. Республикалул ларийсса кӀулшиврул атлеттал ххувхьунни чӀава жагьилтурал данивсса Аьрасатнал онлайн хьхьичӀуншиври. Цалчинсса кӀанттурду бувхьунни 89 килограмм кӀушиврул категориялуву Дагъусттаннал дартӀу командалувун бухлахъисса Сулейман АхӀмадовлул ва Бувайсар Белиевлул. Турнир наниссар декабрданул 29-нийнин. Мунинин турнирда ниттигу гьуртту хъанантӀиссар жула спортсментал. Брянскалив тӀайла дурккусса шалагу Аьрасатнал гужирдал структурардал ведомствартал данийсса заккун тӀайлачӀун буккаврил турнирдани Дагъусттаннал Росгвардиялул чӀавсса «Ястреб» тӀисса СОБР-данул зузавал бувхьунни цалчинсса кӀану. Жу буссарду цӀусса хаварду.